Hello guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita nak belajar tentang transpirasi. Bila kita belajar tentang sistem pengangkutan dalam manusia melalui darah, dalam tumbuhan kita panggil dia transpirasi, sistem pengangkutan dalam tumbuhan. Jadi apakah itu transpirasi? Fungsi stoma dalam transpirasi dan lukiskan keratan rentas daun dan labelkan struktur-struktur yang berikut. So kita akan belajar secara detail apakah itu transpirasi. Baiklah, transpirasi adalah satu proses kehilangan air dari permukaan daun ke persekitaran secara penyejatan. Jadi transpirasi ni, proses kehilangan air pada daun ni berlaku dekat mana? Dia berlaku dekat stoma. Jadi apa yang berlaku? Stoma terbuka pada waktu siang bagi membenarkan pertukaran karbon dioksida dan oksigen semasa fotosintesis. Sebab kita maklum, semasa fotosintesis, tumbuhan menyerap gas karbon dioksida dan membebaskan gas oksigen melalui apa? Pembukaan stoma. Dan pembukaan stoma ni, selain berlakunya pertukaran gas, dia menyebabkan kehilangan air melalui satu proses yang dipanggil transpirasi. Okey, pada waktu panas pula, stoma daun tertutup untuk mengurangkan kadar kehilangan air supaya pokok itu tidak layu. Jadi pentingnya pembukaan dan penutupan stoma ini. Okey, baiklah. Marilah kita lihat rajah keratan rentas daun. Okey, dalam keratan rentas yang ditunjukkan, ada stoma di permukaan epidermis bawah. Kita tengok dekat stoma, kita ada stoma, kita ada epidermis atas, kutikel dan sebagainya. Xylem dan juga phloem. Yang penting kat sini, stoma yang berada banyak dekat epidermis bawah daun. Jadi sekarang kita nak bandingkan apakah itu transpirasi dan juga gutasi. Baiklah. Okey. Transpirasi proses kehilangan air. Bentuk air itu apa? Dalam wap air. Contoh pada waktu panas, pokok kalau kita nampak kehilangan air ni, pokok akan jadi layu lah. Okey. Gutasi ni kita nampak betul-betul cecair. Contoh pada waktu pagi. Kalau kita bangun pagi tengok dekat rumput, dekat daun kita nampak embun. Itu proses gutasi. Okay, cara kehilangan air, proses transpirasi, air hilang melalui liang stoma yang terdapat pada epidermis daun. Gutasi pula, air hilang melalui hidatot yang sentiasa terbuka pada pinggir daun. Sebab tu kita boleh tengok embun-embun selalu ada dekat hujung-hujung daun. Jadi masa kehilangan air transpirasi pada waktu siang, sebab pada waktu siang kan panas, gutasi pula pada waktu malam atau ketika kelembapan udara tinggi. Kalau kita tengok pada waktu malam atau waktu subuh, waktu pagi-pagi itu berlakunya gutasi. Pokok-pokok tu macam berembun. Okey, gambar rajah yang ditunjukkan. Proses transpirasi menyebabkan pokok layu, manakala gutasi, gambar yang ditunjukkan tu adalah pokok pada waktu pagilah yang berembun. Okey, baiklah. Bila kita dah faham maksud transpirasi itu, kita nak tahu juga faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Apakah yang menyebabkan kadar transpirasi itu meningkat? Apakah yang menyebabkan kadar transpirasi menurun? Jadi ada 5 faktor. Faktor yang pertama, luas permukaan daun. Penerangan dia, semakin luas permukaan daun, semakin banyak bilangan stoma pada daun, maka luas permukaan untuk air menyejat semakin tinggi. Kadar transpirasi pun tinggi. Senang je. Kalau luas permukaan daun tu besar, kita ada daun yang besar. Kalau kita bandingkan dengan daun yang kecil, daun yang besar tu kadar transpirasi dia lagi tinggi. Kerana apa? Kerana lebih banyak liang stoma. Sebab air keluar daripada liang stoma. Semakin banyak liang stoma, semakin banyaklah air keluar, semakin tinggilah kadar transpirasi. Faktor yang kedua, cahaya. Cahaya merangsang bukaan stoma, pembukaan stoma. Semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Kan kita belajar tadi, transpirasi ini berlaku pada waktu siang, iaitu di mana cahaya matahari banyak berbanding pada waktu malam. Jadi apa yang berlaku, semakin tinggi keamatan cahaya, semakin banyak cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Kita lihat pula faktor yang ketiga, 4 dan 5. Faktor yang ketiga, faktor suhu.
Suhu yang tinggi meningkatkan kadar transpirasi. Contoh pada pukul 12 tengah hari, cuaca sangat panas, maka kadar transpirasi lebih tinggi berbanding pukul 8 pagi, berbanding pukul 6 petang. Kelembapan udara pula. Semakin tinggi kelembapan udara, semakin rendah kadar transpirasi. Okey, contoh pada waktu pagi di mana kelembapan udara tinggi, maka kadar transpirasi rendah. Dan yang terakhir, pergerakan udara. Semakin laju pergerakan udara, kadar transpirasi semakin tinggi kerana banyak wap air yang dipindahkan oleh angin. Jadi mudah je untuk faktor-faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Luas permukaan, cahaya, suhu kelembapan udara dan pergerakan. Jadi ada satu alat dalam industri untuk mengukur kadar transpirasi, nama dia adalah fotometer jisim. Digunakan untuk mengukur kadar transpirasi tumbuhan berdasarkan kadar jisim air yang diserap oleh tumbuhan dalam suatu tempoh. Okey, kita lihat gambar rajah yang ditunjukkan ini adalah fotometer yang digunakan untuk mengukur kadar transpirasi. Okey, boleh lihat fotometer yang ditunjukkan. Okey, jadi kat sini dia akan ukur berat tumbuhan tersebut sebelum, contoh dia ukur pukul 8 pagi, dan dia akan ukur pukul 12 tengah hari, dia akan ukur kehilangan air. So dia tahulah sepanjang berapa jam tu berapa banyak air yang telah hilang. Okey, itu je untuk kadar transpirasi. Harap semua orang boleh ulang kaji dan selamat mengulang kaji pelajaran. Bye.